Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kali ini ada unit Hilux ya, Hilux itu untuk kerusakannya itu pada bak power steering ya teman-teman ya, kebocoran pada bak setir bawah ya, untuk power steering. Di mana Hilux ini teman-teman sudah menggunakan fitur SRS airbag teman-teman ya. Sebelum kita lakukan pembongkaran pada kaki-kaki bagian depan teman-teman ya, untuk membongkar bak setirnya, untuk melepaskan bak setirnya otomatis kita harus buka setir terlebih dahulu teman-teman ya. Nah, kita harus buka setir dahulu untuk membuka ini, untuk melepas SRS airbag yang teman-teman ya. Nah, untuk posisi setir kemudi mesti lurus teman-teman ya. Ini kita ambil posisi lurus atau tengah-tengah untuk kabel airbagnya atau spiralnya teman-teman ya. Nah, kita tandai seperti ini, kita kancing supaya tidak bergerak teman-teman ya. Jika ini kita tidak tandai, nanti dia bergerak, otomatis pada saat pembagiannya nanti ini mengakibatkan putusnya kabel spiral teman-teman ya. Tentu akan menambah pekerjaan dan juga tambah biaya teman-teman ya. Setelah kita lakukan pembongkaran serta servis pada rek setirnya teman-teman ya, penggantian seal ini ya, kita ganti. Ini kita akan lakukan pemasangan rek setirnya di unitnya, di mobilnya ya. Setelah kita lakukan pemasangan rek setir teman-teman ya, atau bak setir pada unit kendaraannya ya. Jadi karena kendaraan ini menggunakan SRS atau airbag teman-teman ya. Nah, sebelum kita lakukan pembongkaran tadi untuk kabel spiralnya kita kunci seperti ini ya, supaya tidak pada saat pemasangan kembali, supaya kita tidak melakukan pembagian lagi. Jadi kita kunci seperti ini. Nah, setelah lakukan pemasangan untuk mencari posisi tengahnya kita gunakan benang teman-teman ya. Ya, kita gunakan benang seperti ini teman-teman ya. Dari roda belakang ke roda depan ya, kita cari posisi lurusnya teman-teman ya. Dan juga sebelah kiri ya, dari roda depan ke belakang itu kita cari posisi lurusnya. Nah, setelah kita dapat lurus begini, barulah kita pasang setirnya teman-teman ya. Kita pasang setirnya kondisi lurus teman-teman, barulah kita pasang setirnya. Ya, seperti ini teman-teman ya. Nanti pada saat uji coba jalan, walaupun setirnya agak sedikit miring ke kiri atau ke kanan, nah kita cari lurusnya, itu tidak mempengaruhi pada kabel spiralnya teman-teman ya. Nah, jadi kecil kemungkinan untuk kabel spiralnya rusak atau putus teman-teman ya, karena kabel spiralnya tidak pindah posisi teman-teman ya. Jadi semua aman, airbag aman, untuk klakson juga aman teman-teman ya. Jadi seperti inilah cara saya untuk menangani pembukaan rek setir kendaraan yang sudah menggunakan SRS atau airbag teman-teman ya. Jadi semoga video ini bermanfaat bagi teman-teman pemula. Mohon dukungannya, like, komen, dan subscribe. Sekian dan terima kasih.